Babak kedua golongan kalah, guys. Babak kedua golongan kalah. Terus. Ayo. Coba, Pak. Ayo. Atare. Anèka bâgiyân bu' lembu'. Anèka sampè' bâgiyân bu' lembu'. 40. 30. 20. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. 10, sembilan. Lo, lo, lo. Ya, timur ya. Apa lu jawab? La Salèmpang mèra sè mennang. Nomor 22 ghâjuna Muharram Pamekasan. Semakin, ayo. Bagus. Waktu sudah berjalan 2 menit, tersisa 1 menit untuk pelepasan. Namun itu saya hitung mundur. 50. 40. Ayo. 30. La Salèmpang mèra sè mennang. Nomor 5, Mimpi Manis, ghâjuna Sutrisno, Kades Nyapar, Dâsok, Sumenep. Semakin nomor 9, musuh nomor 12, nomor 9, Laskar Tiga Jaya, ghâjuna Dandi, bâdâ mongking bâdâ Asalèmpang mèra. Amoso nomor 12, Bunga Desa, ghâjuna Imam Ampet Pamekasan, bâdâ mongking tèmor Asalèmpang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Waktu sudah berjalan 2 menit, tersisa 1 menit untuk pelepasan. Namun itu saya hitung mundur. 50. 40. 30. 20. Iyâ, Salèmpang Potè sè mennang. Nomor 12, Bunga Desa, ghâjuna Imam Ampet Pamekasan. Semakin nomor 13, amoso nomor 16, nomor 13, Kuda Terbang. Bâdâ mongking bâdâ Asalèmpang Mèra. Amoso nomor 16, Mawar Tedung, ghâjuna Iqbal Pamekasan. Bâdâ mongking tèmor Asalèmpang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. 40. Kades Kuda Terbang. Samangkèn nomor 18 sampon nomor 19, pool C pertama. Nomor 18 Angin Ribut, katona Abim Torjun Sapa. Bâdâ Bongking Bârâ' asal Lempang Mera. Amoso nomor 19 Balap Setan, katona Rehan Ampet Pamekasan. Bâdâ Bongking Tèmor asal Lempang Potè. Ayo. 30. 20. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. 10, sembilan, tujuh. Ella' Salèmpang Mèra sè mennang. Nomer 18 Angin Ribut, ghâtun Abim Torjun Sapa. Samangkèn nomer terakhir dalam rangkaian babak kedua golongan kalah. Nomer 21 amoso nomer 24. Nomer 21 Tanpa Nama, ghâtun Gafir, bâdâ Mongking Bârâ' asal Lèmpang Mèra, amoso nomer 24 Joker Balap, ghâtuna Bagas Pamekasan, bâdâ Mongking Tèmor asal Lèmpang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Semakin tingginya babak kedua. 40. 30. 20. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. 10, sembilan, delapan, tujuh. Iyâ, Salèmpang Mèra sè mennang. Nomer 21 Tanpa Nama, ghâtuna Gafir Pamekasan. Samangkèn nomer 3, amoso nomer 3, nomer 1, Lek-Kolek 1, ghâtuna Andri Pamekasan, bâdâ Mongking Bârâ' asal Lèmpang Mèra. Babak kedua golongan mennang. Amoso nomer 3, Anak Balap, ghâtuna Bapak Edi Pamekasan, bâdâ Mongking Tèmor asal Lèmpang Potè. 3 menit dimulai dari